Cam un o'r prosiect yma yng Castell Caerffili ydy yn y ward fewnol sydd tu ôl I mi fan'na. A beth dyn ni'n neud, dyn ni'n codi'r slabiau mwyn gallu gosod system gresogi newydd o dan y llawr. Yn amlwg mae'r slabiau yn pethau drwm yn y llawr ohonyn nhw, so mae'n gwaith eitha fawr. Dyn ni wedi gwneud gwaith archeoleg yn barod, ond oedd y ffos nath ni codi ddim yn dyn ni heb darganfod unrhyw gwaith archeoleg yna, ond di hwnna ddim yn meddwl bydd yna ddim gwaith archeoleg yna tra bod y prosiect yn mynd yn ei flaen, so bydd yn proses eitha diddorol. Yn ogystal â codi'r slabiau mwyn gosod system gresogi newydd, dyn ni hefyd yn gobeithio rhoi toiledau newydd o fewn y neuadd fawr yng Castell Caerffili, aelod cyfleusterau eraill, ac wedyn bydd hwnna'n galluogi ni roi lot mwy o digwyddiadau ymlaen. Dyn ni'n gobeithio cynnal priodasau yn y neuadd fawr, a dyn ni wir yn obeithio bod y neuadd fawr, pan fydd wedi cael ei orffen, yn un o'r neuaddau mwyaf trawiadol ym Mhrydain os nad yn Ewrop. Yn ogystal â'r gwaith dyn ni'n neud ar y neuadd fawr, dyn ni hefyd yn adnewyddu y pontydd yng Nghastell I wneud yn haws I pobl dod I mewn ac mas o'r castell. Yn amlwg yn ystod y cyfnod gwaith, bydd y castell dar ar agor, a mae'n profiad gret I pobl cael dod I weld y gwaith sy'n cael ei gwneud a gweld y gwaith cyn ac ar ôl fe gorffen, bydd hwnna'n diddorol iawn. A wedyn mae yna ail rhan i'r prosiect hefyd, sef y canolfan ymwelwyr newydd yn gwaelod y castell, fydd yn cynnwys caffe a ystafell addysg I ysgolion ac eraill cael ei ymweld â. Dyn ni'n gobeithio bydd y castell yn hwb i'r cymdeithas, felly bydd yna cyfle I pobl dod I fewn I cymdeithasu o fewn yr canolfan newydd, a bydd e'n trawsnewid y profiad o ymweld â Castell Caerffili.